Minisita ashabire abatungire emirimo omuri Mutaka Mines okuba abeesigwa n'okugira ebi baayega aha Bachina abariyo nibakora emirimo y'okutimba eby'obugaiga omu mwanya ogu. Gyere waaba abantu abarikwera nibamanya ebintu bingi owaabo bakarahuka kugitunguura omu myaka mikye munonga hati barihakye kuhingura ezo ensi ezindi ezabaire ziri ez'amaani. Mwegye mubegyereho. Nashemererwa munonga ku naaza okwo omu laabu naashangaho omushomesa kwonka ari lab technician hati. Nangwa na nyowe nkagukoramu ndi omwana w'eishomero naatorotoramu beero haija Abahindi abaabaire barikwetwa aba Gita Brothers. Abarikwebembera okutimba oku boorekire obuzibu obu bakiine. Naanikishaho mwaza kutukwata okutuyamba mukwate aha bintu ebi. Eky'okubanza n'emihanda waagigamba kamwe orikukwatiraho. Ekyakabiri n'eby'amagara, health, ekyakashatu eby'amashomero, ekyakana titwine mashanyarazi omu gomborora omu. A very big problem of power, this power if you are to apportion the time when the hours we have it here it is about maybe like 4 hours then the rest of the time it is off. This legacy to the people of Mutara because you also have a, a, a community of more than 200 employees. We need to have a health facility. Those are the issues that we need to discuss, we shall discuss in our meeting. At least we need to have a health facility where they can receive treatment from. Mutaka Mines negambwa kuba yajumbwirwe 1900 obu abatuura abaabaire nibatimbamu einoni ry'okusiiga amaju gaabo. Gashakwa Ben Muhoozi omuri Mitooma.